Oke teman-teman, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ini kita pada kesempatan kali ini mau mancing lagi dengan teman saya, teman mancing Ihsan Hendri. Ini habis nyari umpan. Ini pancingnya. Lokasinya nggak jauh dari tempat kemarin, mungkin masih sama, cuman agak geser ke bawah sedikit. Oke, teman-teman, ikutin terus video kami. Jangan lupa like, komen, dan subscribe-nya, karena like, komen, subscribe itu gratis. Oke teman-teman, ini kita udah siap. Kita udah siap, pancing sudah siap, umpan sudah siap, megang satu-satu. Ini lokasinya teman-teman. Kita bukan mau mancing di sini, nanti kita mau mancing ke sebelah sana. Teman-teman. Ya. Wah, bori dapat teman-teman. Alhamdulillah, strike, gondrong labanan. Wah, ini ikan keting teman-teman. Keting, bukan, ini ikan betik. Maaf teman-teman, salah sebut. Oke, teman-teman, umpan sudah dipasang dan sudah dilempar lagi. Cuaca hari ini cukup cerah, namun lumayan panas teman-teman. Pelampung sudah mulai mengalir, aliran air. Kita liatin aja, mudah-mudahan dimakan lagi teman-teman. Teman-teman lihat, pelampung saya ada yang makan, cuman kayaknya nggak jadi makannya. Semangat! Wah, strike teman-teman, strike, go strike. Alhamdulillah, strike. Ini kan apa teman-teman? Alam lestari, mantap. Strike. Besar benar ini teman-teman. Babonnya. Ini babonnya ikan betik, keren. Spot yang paling mujarab. Yang lewat tadi? Ya. Asisten saya. Ya teman-teman. Ini kita pasang lagi umpannya. Udah strike 2 kali ya teman-teman ya. Ini umpannya. Oke teman-teman, mancing kita cukup di sini. Udah lumayan, udah dapat 2. Kita lanjut mancing ke spot berikutnya yang ikannya lebih banyak. Pindah spot ya. Oke. Lanjut. Oke, mungkin ntar sore balik lagi, mampir lagi ke sini. Soalnya di sini ikannya gede-gede dan sore makanya.